manúic ókkol asé, hás gorí. Te yián ekkán, añára Bormar mazé, mane, yar age Tayenta Lumiyo 144 zat accíl hoddó. Ere bútore, ere yó tuai sailam na, añára Rohingya gán ere tuai no failam to. Te hás gorí ere ya mui diyom de ere bútore ya. Iyane tongsi ne simiyum made de no goijje iba falla na, añára iba falla na, ki hoi aiccó de. Era añára Lumiyo zat. Te ar lizi lemiyum made accíl honnani hámaká. Asé honnani, ere yó to Rohingya yián nai. Añárar murubbi ókkol ti golot ói falla moti em buzó. Iín óilde yar age Bormar mazé Tayenta Lumiyo de, yáni lizi lemiyo accíl hoddé ere, ar ere yó añára Rohingya hoddé tuai no fai. Ere ki fai? Yakhain Sitgaon uggwá failam. Myanmar Muslim, Yakhain Kemme, ini niya. Te añára buzí de añárar nam honnán óilde Sitgaon hoddé yián nai. Ki hoi aiccé se mastor sáb ókkol, ji, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó All Rohingya Discuss Group or foijja ja dustó ókkol, acá gorí bála asó buli ere. Yián to ekkán Burmese lekálaiyóre ekkán post, uggwá mastor báiye tuille, íba nizor muke kissú hoi aiccé, cúkuriya mastor sáb, cúkuriya bái. Ar ekkán hotá íba sual goijjé de, hóde eçé te hóde Bormar mazé Tayenta Lumiyo te yáni lemiyo mazé Rohingya nam nai. Te onora zara zano ekkán gorí buzái do na, en hoiyé wa. Te yiánor mutalek añí zeddur zani buzi koumore buzái dibolla Allar modole házir óiye de mor báiyain. Foila cúrur mazé añárattu saá foredde zinis yián hon conor mazé publish goijjé, ar hottú publish goijjé. Añárattu saá foredde, hone publish goijjé yián. Hotá buzón né? Eçé foila cúrur mazé Gaunzi Umai leikké de, yián de asé Bormar mazé Tayenta Lumiyo ókkol hóde, mane Bormar Tayenta Lumiyo ókkol hodún hozat accíl. Bormar Tayenta Lumiyo accíl de, te yáni le te lemiyo, 144 dhoilla koum Bormar Tayenta Lumiyo. Hala thík asé. Eçé Rohingyar nam nai, nai kiyólla? Yián onorare buzái dibolla saidde. Foila cúrur mazé ebbe nise zai. Ebbe nise zai ere, eçé con, din, tarík bekkún leká asé. Eçé ki leikké de? Con óiye de, 1973, February la 23 ye, yián hóbor publish goijjé de Butatong, Butatong de din thanattu. Butatong hóde uggwá hóbor agency. Íbattu hóbor yián publish goijjé de hoóñtte 1973 Februarir 23 taríkor din. Hotá buijjó niya? Tóile yá hókumot hár accíl, añárattu saá foredde. Yá hókumot hár accíl, Ne Win or hókumot, military hókumot. Military ye 1962 or mazé uñúnottu kúb gorí baade aste aste Rohingya hóde nam yián haçi felaiyé, Rohingyar ekkán nemi accíl de, Meyu Krain hoiyóre yián loi felaiyé, Rohingya hoiyóre koumor nam haçi felaiyé, Rohingya e decóttu no añ hoiyé, e decótta no añ hoór, yar baade, amiyo to amma funding aiccé de, tuñí hoiccó hóde yián haçi loi felaiyé, yián haçi loi white card diyé, tuáñrare yián bodoli diya foré hoi, hín haçi loi felaiyé, hé, yar baade hín bodoli oinno koumore diyé, Rohingyare dibar somoi ki hoiyé, tuáñra e decótta no, tuáñrattu NVC card dóra foribó, tuáñra baáttu goilló de. Hogaira, hogaira, ín hone goijjé de? Ne Win ye uñúnottu haçi loi baade. Ne Win ye uñúnottu haçi loi ana kú goijjé de hoóñtte, ana tin goijjé de, 1962 or mazé. Tóile yián publish goijjé hoóñtte, 1973 Februarir 23 taríkor din, Butatong de din thana hóde, Butatong de din thanattu yián publish goijjé de. Tóile yián hone goráiye, military goijjé de. Yiánor mazé leikké de 144 dhoilla koum Rohingyar, Bormar Tayenta Lumiyo. Te eçé Rohingyar nam de asé, yián to haçi felaiyé de, kiyólla hoi faro na? Military hókumote Rohingyare hókottu mahárum gorí baade zinis yián leikké de, buijjó né? Duniyaire suk bandibálla. Ódode military hókumote goijjé de, Ne Win ye goijjé de, yián Ne Win or dour, yián Ne Win or hókumot yián. 1973 óile yián Ne Win or hókumot. Hotá buijjó né? Februarir 23 tarík. Buijjó né? Tóile Ne Win ye Rohingyare hókottu mahárum gorí baade, yar age accíl Rohingya. Yar age Rohingyar nam accíl, eçé yó Rohingyar nam accíl. Rohingyar nam mán haçi felai, buijjó né? Rohingya koumore hókottu mahárum gorí felai, nam mán ettú haçi felai, baade yián public goijjé de duniyaire zanaibálla, koumore zanaibálla, Rohingya dec itta no táito buli yián nam táito, hár zone one hoór yá. Bahazub Rohingya yián hono dec 44 mazé Rohingyar nam nái, accíl, nam haçi félai di tará. Hone military hókumote, yián publish goijjé óto military hókumote. Hotá buijjó né? Yián ehón no. Bade unu zomanar no. Unu zomanar tóta ókkol sobut ókkol beci asé. Rohingyar dase hé dec ehón manile hín sobut. Iín publish goríbar age, hóbor iín military hókumote kúb gorí bade duniyare juta muta zanaibar age, unu yián hé dec ehón manile hín sobut ókkol asé. Iínor bout agor sobut ókkol Rohingyattu asé. Buzón né? Iín military hókumote Rohingyare, Rohingyar loi goddari gorí, Rohingyar hók marum gorí, Rohingya musolman de tolla, yián dase, ítara Rohingyar nam haçi félai, ítara military hókumote iín goijjé de leikké de. Hotá buijjó né? Eçé Rohingyar nam no táibo. Lekin yar agoloti Rohingya hé dec itta thaini zade yián, unu zomanar mazé, unu yián nize baze hoiyé de, goijjé de, Rohingyare dil de, hínor document, atto atta sobut bekkún Rohingyattu asé. Fura duniyaiyo zane. Iín zara goijjé ítara zane. Rohingya hé dec itta yián, hotá buzón né? Tóile yiánor mazé no leké buli ere Rohingyattu perecani ówa no fore. Hé? Military hókumote Rohingyare e dec itta no hoó de yiánottu, Rohingyattu dase yián loi confuse ówa no fore, hín loi matá káma no fore. Ekkán hotá, iín goráiye hone, haddi goráiye, hone goráiye, yián añárattu báfiyore, ducmon hín loi añárattu lora foredde. Hín íba goráiye de hone, Moge. Hín goráiye de bekkún Moge. Military hókumote, Rohingyare hátot loi, military hókumotor hátot loi aijja foijjonto ziín Rohingyare goijjé, hátta genocide foijjonto, ín bekkún de Moge goráiye de. Military bútore goliyore hotá, military hókumotor bútore goliyore hotá, buijjó? Tóile inde yar age hoibálla giyé, ar hoibálla no sar, lamba ói zaiboi. Tóile Rohingya koumottú buzá foredde ki hoibar né? Military hókumote Rohingyare dec itta no hoó goi, Rohingya dec itta no hoó, ítara iín hoileyo añárattu hín loi confuse ówa no fore, hín loi matá káma no fore. Hín zara goijjé, military ókkole hítara zane Rohingya dec itta yián, ar fura duniyai háttu bekkún no, Rohingya dec itta yián fura duniyai ehón zani fariyore, etolla Rohingyare Rohingya hoi matar de, hotá buijjó né añára bái? Tóile ebar ki baki roiyé de, Rohingyattu ettefak óiyore, Rohingyar hók olla buli lora foredde, eddur bái baki asé. Allah taala nobi hoiyé de torikar uore ai, Rohingyar hók olla buli Rohingyattu lora foredde. Rohingyaye kessú goríle, ducmon ókkolore toi duniyai matibo de. Ói. Moge zendilla Arkanore kobza goijjé, endilla Rohingya zodi kobza gorí faitto, no ki Rohingyare genocide goijjé, inor hók mari more inde dec itta koum. Hé, hoi duniyai Rohingyare ke matito. Ehón Rohingyattu endilla beçain nai. Hé, ziíne dase activity gorer hor, hín dase beça fuain ókkol, hín dase Mogore de Bormar boma gorer de. Dekón né, tóile Rohingya ham keéngori ói aibó? Tóile añí hár hotá maze hoi de, murubbi hínor hotá mika félai rakó né, koume ettefak óiyore zoddur gora fare, iddur nize baze koume Allar moto loi goro baze ókkol, Allah de Allar nobiye goijjé de, hoiyé de, goijjé torikar uore aiyore, nizor hók olla buli juddo jihad goro, eddur bái hoiyum. Allah bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.